Huriani Tuhan, na hinalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus, marsadani roh hita martanya kita. Debata Jehovah, debata aman nami, totok kay madok moliate tuho Tuhan, disudi dengan dibasam doa sini roham. Di bagasa tikion, neng taruli hami marhite hiti hatam, todim perbadia madongani jalan mengurupi hami, asa mengatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan naik martanya kami Tuhan. Amin. Damang denang hatani Tuhan na saur tuhita dia pala partikeno denek mai sian buku sada Musa bidu tolu pulusia mamuka mesene sada masuk 1 ayat 5 om hatani Tuhan. Alai anggo si Joseph tarbuat do tua tu Mesir gabe Roma si Potifar wakil ni Raja Firaun si rajai akan naposona halak Mesir manuor ibana sian halak Ismail akan napatuatot ibana tusi. Sa didongani jauh bado si Josepi gabe jolma na martua ibana saya dibagas ni rajana halak Mesiri ibana. Jadi dung di ida raja nai na nidongana ni Jehoba ibana. Jala ditupaku Jehoba sudi mula ni tangan nai. Jadi lomoma roha ni rajai mida si Joseph. Gabe parhaladona ibana. Jala dipabakit ibana gabe seramoti jabuna. Jala sude na di ibanai dipasahat dotu tangan ni si Joseph. Jadi olak ni na pinabakit nai ibana bain seramoti jabuna. Rodi sudi na di ibanai dipasu-pasu Jehoba mabagas ni halak Mesir ala ni si Joseph. Majadi do ditupak Jehoba sasudi na di ibanai dijabu dohot di balian ido sahana. Huriani Tuhan na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus totu maulo tapamanat di bagasan parngulo si Sonarion status ni sasahalak mempengaruhi kehidupan, mempengaruhi pola pikir, jala mempengaruhi pangalaho. Bahasa hamidok kosongoni. Molo na pugusyat ibana, ulang dapot na niluluan na, jupang na jinalahan na, gudang no sunaro gabi sombong, gabi tubuh gijang neroka. Suang songonido, molo adoptian nasional. Isarana, pejabat ibana, gabi dan pejabat, udang buat terima. Menyalau situasi menyalahkan asik. Ima rumang ni parngoluon. Molo taparwah di jam masih sonari. Alay damang dainang nenolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite turpu jami tanasa tuhita dia pala partikianon sada tiruan naung masa takas naikon botot tadi bagasan parnglot talumo bigasa parton dia. Ima si Joseph anak di si Jakob. Status di ibana ima anak halumuan ni amana. Gok dame, gok hasonangan, gok las ni roka. Alay nang pesongoni nang pe berubah status di ibana. Siat anak halo muan ni amana. Gabe berubah ibana. Gabe hatubat ala ni akka abangna. Alay pangalaho di ibana. Manang parto dir di ibana. Dan ngubah mangoleh di bata. Dan di salahun ibana ke situasi. Dan gabi marungut-ungut ibana. Dan gabi mardad di ibana. Mana gabi manibli sa adupan di bata. Perubahan status boleh-boleh saja terjadi. Perubahan kedudukan
akan senantiasa terjadi. Tapi perubahan demi perubahan, bukan perubahan dari yang baik kepada yang lebih baik. Bukan situasi seperti itu yang dimiliki. Perubahan dari yang sangat baik menjadi sangat buruk. Sian namar sonang-sonang rapat do natorasna gabe hatuban diingana na asing. Alai parto dia di ibana. Situasi boleh berubah, status boleh-boleh saja berubah. Ale parto diot manang pangoloyo di ibana maradopo di bata dan mubah. Totong ibana satya tu di bata, totong ibana marbengek niroha mangoloy di bata, totong ibana hok di bagasan hasitongan di bata. Hasetiau di ibana do bengek niroha di ibana mangoloy di bata, di ganup situasi na di adopan di ibana, gabe mabad ibana tarpasu-pasu, gabe mabad ibana diramoti di bata, gabe mabad ibana gabe pasu-pasu tuak kahumalian. Hurian di Tuhan. Nanolong di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Molo tapay tihu turpo jamitaw. Di bagasan ayat na perjulu keberadaan ni si Joseph di bagas ni si Potifar dang panagamat dang nadigilibana alay na dijual do musenang ibana abang na majual ibana tu hala Ismail pemusenang majual ibana tu si Potifar. Alenang pesongoni nang pedi dia ibana maringanan di bagasan ayat paduahon tu masa takasi dokon saya didongani jauh bado si Joseph gabijol mana martu. Bahasa Indonesia dikatakan tetapi Tuhan menyertai Yusuf sehingga ia menjadi orang yang selalu berhasil dalam pekerjaannya. Gabijol mana martua. Huri dalongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Ahadona yang kontra Jumatta kian hatan itu Tuhan. Na perjolo sahali hobar tu ujan na saat tu hita gabi pasu-pasu tuak kahumaliang asabuhi tagabi pasu-pasu tuak kahumaliang ikon hot do hita setia mangoloy di bak. Apapun situasi yang kita miliki, apapun keadaan yang kita hadapi, situasi seperti apapun yang senantiasa terjadi di bagasan parngolota, alai songon bengek niroha, songon hasetian di si Joseph, na mangoloi di bata di bagasan parngolona, iko songoni mana kita. Dan gabe alasan atau pembenaran bagi kita ketika situasi berubah dalam kehidupan, maka kita berubah juga dalam iman percaya kepada Tuhan. Aha penamasa di bagasan parngolota, pangoloyon hauduko niroka, do bengek niroka, bahkan hasetia tu debata, ikut totong do peok di bagasan rohatta. Onang munggilunggila manginang. Onang gabi tadokon amang padita wajar doau, gabi malas bar minggu. Amatak ko songonon wajar doau gabe malas marminggu alana sa lao nang marminggu ape parngolok ko songonon yanak ko songonon wajar doau gabe dang olo martangiang alana gudang dak kasih tahu non seakan-akan iman kita ditentukan oleh situasi. Kalau situasiku baik baru aku beriman, kalau situasiku tidak baik maka aku tidak akan beriman. Hape na diigil ni debata jalan na pinangido ni Yesus Kristus siap kita. Iman kita hasetiot tu debata tidak dipengaruhi oleh situasi, tidak dipengaruhi oleh kondisi. Tapi justru iman kita harusnya sasitongna iku budu mempengaruhi akai ma situasi ta, mana kondisi ta, isarana. Molo marsi tahono nau iku margugu duau bangadupi si tao nonon iku gabi dalaku marbengek ni roh mangolo di bata. Bukan situasi ini yang mempengaruhi imanku, tapi imanku yang harus mempengaruhi situasiku untuk tetap setia kepada Tuhan. Ido na pinatuduhan di si
Joseph ditupuk jam itu. Na padua damang dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Asa buhit lagabi pasu-pasu tua kau maliangta. Ikut didongani jala diramoti di batado kita. Jangan kita berpikir, Bapak Ibu, kita akan bisa menjadi berkat kalau kita jauh daripada Tuhan. Una kita berpikir gabi ma buhit temangulan akan ading ngadokan asing murudang tapangasahon manandang marpangusadia kita tu di bata. Supaya kita bisa menjadi berkat, supaya kita gabi pasu-pasu tua kahumaliang ta ikut didongani di bata do kita. Padongani ni di bata di bagasan parngulot ta. Mabaik kita gabi pasu-pasu tua kahumaliang ta. Bahasa manginang. Molo dal didongani di bata kita. Isarana adong siya dongat ta. Gabi tu budak kagijag roha. Hurupian ikonima dititik ko guarku. Hurupian iko diaku do kana asa. Tapi kita harus sadar, ikut sadar do kita. Na didongani di bata doau, na diurupi di bata doau, na diodiot di bata doau di bagasan parngolokku. Pangurupin di bata ido, mangojorau gabe pasu-pasu, gabe las niroka. Gabi patudun akka holong niroka atau akka humaliakku. Kita harus sadar tanpa pertolongan Tuhan, tanpa penyertaan Tuhan, tidak akan bisa kita menjadi berkat bagi sekitar kita. Maka izinkan Tuhan untuk senantiasa hidup dalam kehidupan kita. Huri nolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Na parpudi salisan hatan ni Tuhanon. Asa gabi pasu-pasu hita, ikut gabi jol mahaposan do hita. Jol manang gabi pasu-pasu kau maliang na harus menjadi orang yang pantas dipercayai. Si Joseph dung di pasu-pasu di bata ibana gabi dihaposi si Potifar do ibana. Sudena ugasan ni si Potifar dipercaya ni matu si Joseph. Maka kita juga demikian. Supaya kita menjadi berkat akan penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita. Ikut gabi jol mahaposan do hita. Haposan dinaotik. Jala haposan dinaguda. Ido akka jol manatar pasu-pasu. Jala akka jol nagabi pasu-pasu. Tu akka humaliangna. Amin. Martanya kita. Muliatin mahu pasa ruanami tuho alai debata Jehovah. Disudedeng gan dibasam asini roham. Nang totong madongani mangurupi. Parngulon nami satu bagasa tikyon. Di bagasa tikyo Tuhan. Di paloso hami taruli marhiti-hiti hatam. Ajari hami Tuhan asa gabi haposan. Asa gabi pasu-pasu tu akau muliang nami. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami Tuhan. Amin. Horas madhita damang dainang. Salam sejahtera Tuhan mamasuk hita.